Dag ok, alle Mann. Ik will jo noch een Saak vertellen, de mi wichtig is, wenn de Dag losgeiht. Wenn du nämlich morgens bi't Fröhstück sittst. Dor is dat för mi ganz entscheidend, ut wat för'n Tass beziehungsweise ut wat för'n Beker ik mien Kaffee drinken do. Wülke Lüüd interesseert sik dor ok för, wat för'n Glas se hebbt, wenn se en Glas Beer drinken wüllt, ne? Nich, dat dor irgend so'n ole utspöölte Semtglas dat maken mutt, sonnern dat du en vernünftige, feine Glas hest, wo di dat goot smecken deit. Un ik heff hier mal so'n poor Tassen, ut de ik immer ganz geern drinken do. Düt hier is „Mehr macht glücklich“. Dat is ok een von mien Lieblingstassen, weil, wat schall ik dor noch to seggen? Meer maakt glücklich, wiede Land maakt glücklich, överhaupt en frische Luft üm de Ohren maakt een tofreden un glücklich. Hier heff ik noch en Tass, dor is so'n Leuchtturm op. Ik mag immer ganz geern mal so'n beten mit Leuchttürme hin un her koketteren. Ik heff ok en poor Kalenners dorvun. Manchmal is dat in't Fernsehn so, denn doot se, wenn wi en Optritt hebbt, so'n beten de Deko maken mit Leuchttürme. Ja, dat finnt wi denn meistens nich so cool, aver op mien Tass un op de Kalenner finn ik dat schöön. Un hier heff ik noch wat, de hett mi mal en ganz, ganz tolle Fründin schenkt. Düsse Tass, dor sünd verschiedene Gitarren op. Un de dore Tass, de liggt mi wirklich an't Hart. Un dor smeckt mi de Kaffee ganz besonners goot. Hebbt ju ok en Special-Tass, ut de ju morgens ju Kaffee drinken doot? Oder en Beker? Denn seggt Bescheed. Bit denn. Tschüss.